وعطف علي وأعني، عطف علي وارعاني بما أتى في القرآن، بما أتى في القرآن. حبيبي يا أبا الزهراء، أرجو أحظى منك بنظرة. حبيبي يا أبا الزهراء، أرجو أحظى منك بنظرة. عساي أحظى بالبشرى، عساي أحظى بالبشرى، عساي أحظى بالبشرى، عساي أحظى بالبشرى، أنال منك الأماني، أنال منك الأماني. يا نبينا الهادي العدناني، سر نور الأكوان، يا نبينا الهادي العدناني، سر نور الأكوان. عطف علي وارعاني، عطف علي وارعاني بما أتى في القرآن، بما أتى في القرآن. ما لي سواك يرحم حالي يا منى روحي وآمالي. ما لي، ما لي سواك يرحم حالي يا منى روحي وآمالي. وفقني وأصلح أحوالي، وفقني وأصلح أحوالي، وفقني وأصلح أحوالي، وفقني وأصلح أحوالي. أيا حبيب الرحمن، أيا حبيب الرحمن، يا نبينا الهادي العدناني، سر نور الأكوان، يا نبينا الهادي العدناني، سر نور الأكوان. أعطف علي وارعاني، أعطف علي وارعاني بما أتى في القرآن، بما أتى في القرآن. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على من وشيخنا. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Di bawah ini tersebut enam sifat yang ada ta'alluqnya, dan tersebut pula terbahagi 20 sifat itu dengan empat bahagian. Arti ta'alluq yaitu tuntut sifat akan pekerjaan yang bertambah daripada berdiri sifat kepada zat adanya. Kudrat, ta'alluq taksir, adapun iradat, ta'alluq takhsis, sama', ta'alluq inkishaf, basar, ta'alluq inkishaf, ilmu, ta'alluq inkishaf, kalam, ta'alluq dilalah. Alhamdulillah, kita sudah membicarakan sifat 20. Kemudian di antara sifat 20 itu ada nang berta'alluq, yaitu ada enam sifat. Nomor satu, kudrat, ta'alluqnya itu ta'alluq taksir. Arti ta'alluq taksir itu pasti terjadi. Ujar Tuhan A, A. Ujar Tuhan B, B. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Nah, itu ta'alluq taksir. Nang kedua, iradat, itu ngarannya adalah ta'alluq takhsis. Kemudian nang ketiga, sama', ta'alluq inkishaf, basar, ta'alluq inkishaf, ilmu, ta'alluq inkishaf. Jadi ta'alluq inkishaf itu ada tiga sifat. Nomor satu sama', basar, dan ilmu. Nah, terakhir malam ini kita membicarakan tentang kalam. Itu ta'alluq dilalah. Membicarakan masalah kalam, perlu kita ketahui, kalam kita kada sama dengan kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena kalam kita ini ada huruf, ada suara. Ada huruf, ada suara. Adapun kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kada berhuruf dan kada bersuara. Nah, itu tah. Jadi kada berhuruf, kada bersuara. Beda kalam kita dengan kalam Allah, laisa kamitslihi syai'un, atau dalilnya nang lain, walam yakul lahu kufuwan ahad, kadada nang samanya. Amun kalam Allah sama dengan kalam kita, berarti Allah sama lawan kita ngarannya. Nah, justru itu kalam Allah berbeda dengan kalam kita. Sebagaimana semalam basar Allah berbeda dengan basar kita. Al-Khaliq laisa kal makhluk. Urang nang menciptakan kada sama lawan nang diciptakan. Acil beolah wadai, samalah acil lawan wadai lah? Kada sama. Atau paman beolah bangku, samalah bangku lawan paman? Pian ni pamannya, iya bangku, jar lah. Hamputakan sinu ni bangku. Nah, itu. Anu pang guru jar, Al-Quran itu pang jar. Nah, adapun Al-Quran itu ngarannya adalah kalam lafzi nang diturunkan kepada Nabi Muhammad. Adapun kalam sifat atau sifat kalam, kan kalam tu termasuk sifat 20 tah. Nah, itu kada berhuruf, kada bersuara. Adalah jar kalam, kalam itu kan panderan nang kada berhuruf, kada bersuara. Jadi kaya ini dulu. Kita rentetakan dari awal. Dari bawah hanyar kita naik ke atas. Nya kada kawa langsung ke atas, istilah tangga tu kada kawa beluncat ke atas, rabit banar salawar ya lah. Nah, jadi mulai bawah dulu. Kalam menurut ilmu nahu, Nah, ini belajar nahu nih di pondok nih lah. Kalam menurut ilmu nahu yaitu huwal lafdzul murakkabul mufidu bil wad'i, yaitu lapas, lapas itu nah ada suaranya tah, as-sautul mustamil ala ba'dil hurufil hijaiyah, jar itu arti lapas. Arti lapas itu nang mengandung huruf hijaiyah. Lapas nang basusun, berarti mun basusun ni ngarannya dua, nang memberi faidah dengan bahasa Arab. Makanya bilanya kita belajar kalam menurut ulama nahu, sekurang-kurangnya itu dua kalimat, dua kalimat, Jaidun qaimun, dua kalimat, Jaid sebuting, qaimun sebuting, atau qoma Jaidun, qoma sebuting, Jaidun sebuting. Nah, itu tuh kalam menurut ulama nahu. Mudahan anak kita nih ahli nahu seberataan nih lah, bisa membaca kitab, maksudnya kayak itu tah, jadi ulama maksudnya tah. Ajibtu min usratin laisa fihim minal ulama. Ujar Imam Syafi'i, aku heran lawan satu keluarga, amun di keluarga itu kadada nang jadi ulamanya. Jadi anak kita lima, saikung barang nang jadi ulama. Apalagi nang kelimanya, maginnya mahayal-hayal nih, lima ikung bisi anak. Nang saikung mamandii kita kena, inya nang mamimpinnya ta. Nang saikung pulang menyembahyangkan kita, inya nang jadi imamnya. Kemudian pulang betiga lagi nih. Nang saikung talqin nang pertama, nang kedua pulang talqin nang kedua, nang terakhir talqin nang ketiga. Jadi talqin tiga kali. Wah, luar biasa nang kaya itu. Urang sugih ja pian bahiri lawan pian mun dapat anak nang kaya itu ta. Umbah yo, memandii anak sorang nang memimpin, nang maasuhnya anak sorang jua pulang, kada nang gadang pisang dah. Kemudian pulang menyembahyangkan anak sorang, mentalkin anak sorang, luar biasa itu kebanggaan nang hakiki, kebanggaan nang luar biasa. Anu, ujar guru dahulu tah, ujar guru, bilanya anu jar sidin, bilanya handak bisi anak bisa membaca kitab. Napa? Nukar kitab gundul. Ulun kada bisa membaca guru ai, kada papa, nang penting tukar dulu. Nya ada toh kena toh anak-anak kita, juriat-juriat kita nang kawa membaca kitab nang simpanan kita. Nah, apalagi di antaranya kitab Bukhari. Nah, itu bagus kita tukar atau koleksi sekalipun kita kada bisa membaca. Di antaranya lagi Hilyatul Aulia, ada kitab Hilyatul Aulia. Di antara karomahnya itu jar, bilanya kita bisi Hilyatul Aulia kitab tah, ada toh kena anak kita kah, cucu kita kah nang jadi wali kena. Berkat kitab Hilyatul Aulia, perhiasan segala wali. Ada lagi nukar kitab, napa, Ihya, Azkar. Nah, itu kitab-kitab nang bagus-bagus tah. Nah, jadi apa ngarannya, menurut ulama nahu, kalam itu sekurang-kurangnya dua, Zaidun qaimun. Hanyar kita benaik ke atas pulang. Kalam menurut ahli fikih, menurut ahli fikih pulang, indal fuqaha, yaitu satu huruf nang mempunyai makna atau dua huruf tapi kada mempunyai makna. Ini hati-hati banar nih lah pian nih lah, nang bapander, nang sembahyang. Anu, kasulitan ayam. Ayam bisa lah kasulitan lah. Daging lah. Ada pian kawan ulun nang kasulitan urap. Tuntung di saruan kita nah makan ya, temakan urap. Tatawa kawan, kenapa? Urap kasulitan urap, taanu taganjal anu urap di gigi. Ada gampangan. Jadi waktu kasulitan lalu sembahyang Allahu Akbar. Sambil sembahyang ini muntung lalu sambil manguit aja ta. Sambil mendulang ja kawan dah. Menguit sakalinya dapat. Umbah badapat lalu jar kita napa biasanya yo? Tuh. Ada ulat tuh ja, apa ngarannya? Mahamputakan kah? Tuh. Nah, tuh hati-hati ta. Karena tuh itu tiga huruf. Teh, u, hah. Jadi bilanya kita sambil sembahyang, sambil mendulang kasulitan tadi, lalu baucap tuh, nah batal am sembahyang. Bapang kaya apa guru jar? Ya barangkali keluarakan ke muntung ya kalo, ambil aja lagi buat dalam kantong. Nah, itu talah, sayang terbuang gitu nah, ya, buat dalam kantong. Jangan tuh, nah, hati-hati. Atau sembahyang sambil menguap. Hah, ya. Hah, itu ada huruf. H A H, tiga huruf. Apalagi wahin. Jadi mun wahin tuh nang ya suara nang memang aslinya ada jua, wahin ya ada jua kaya itu nah. Seorang wahin, wahin nang disambat ya kalo. Orang hacis kaya itu nah, ada nih wahin ya. Jadi batal tuh sembahyang kita. Kenapa? Karena kalam menurut ulama fikih yaitu nang membatalkan sembahyang nomor satu, satu huruf nang mempunyai makna atau dua huruf sekalipun kada mempunyai makna. Bakurang sudah. Tadi kalimat, kalimat tuh terdiri dari beberapa huruf. Sakalinya arti kalam pulang bahalus pulang nih. Sampai kadada lagi kena. Nah, itu nang ulun sahit kena tah. Sampai kadada lagi. Jadi arti kalam menurut ahli fikih yaitu satu huruf. Waqa yaqi wiqayatan, qi. Qi itu kan satu huruf tah. Cuma maknanya pelihara olehmu. Paham? Batal, qi. Batal. Atau dua huruf sekalipun kada paham. Nah, jadi hati-hati tadi kita sembahyang tadi lah tuh. Hah, ya Allah menguap dah. Atau nang wahin tadi. Nah, itu dua sudah. Kemudian nomor tiga pulang, kalam menurut ahli lugat, ahli bahasa, indal lugawi, menurut ahli lugat. Ujar Imam Farra, ini ujar Imam Farra, murid daripada Imam Kisai, ahli nahu nih nah jua lah. Jadi jar sidin arti kalam itu tiap-tiap sesuatu pahaman nang sampai kepada manusia itu kalam, itu termasuk kalam ngarannya. Jadi arti kalam itu sesuatu nang sampai kepada manusia daripada pahaman. Intinya itu bilanya manusia kawa memaham itu termasuk kalam sudah. Termasuk pembicaraan, kalam menurut ahli lugat. Berarti menurut di sini isyarat itu adalah termasuk kalam. Isyarat. Isyarat tuh kan kada berhuruf tah. Isyarat ada kalo lah bilanya lampu merah. Bila lampu merah tuh isyarat napa yo? Bemandak kah? Stop. Ya kada bersuara. Ham, berarti ada kalam itu kada bersuara. Ini mulai benaik sudah nih. Ya Allah, karena pembahasan kita tadi kalam Allah kada bersuara, kada berhuruf. Adalah ja kalam kada berhuruf, ada banar. Jangankan membicarakan masalah kalam Allah, menurut ahli lugat aja, tiap-tiap sesuatu nang sampai pahaman kepada manusia, manusia paham, itu termasuk kalam. Di antaranya adalah isyarat tadi atau rambu-rambu. Bila lampu merah, napa? Bemandak. Bila lampu hijau, napa jar? Tarus. Bila lampu kuning, napa lampu kuning? Siap-siap. Tapi menurut ulun lampu kuning tuh lajui, ya Allah, itu lah. Kenapa parak merah jadi lajui? Nah, itu tuh tancap gas, maksudnya kaya itu tuh lah. Nah, itu lampu kuning. Ada pian nini tuha gaul, nini gaul ngarannya tuh. Ada gampangan pakai Honda Jazz pulang. Jadi lampu merah bemandak sidin. Anu umbah merah kan hijau nih. Kadeda jalan-jalan kada betarus. Umbah itu lampu merah pulang urang titit di belakang kada tahu urusan di sidin. Ditakoni oleh polisi, "Ni kenapa pian jadi kada bejalan?" "Aku," jar sidin, "mahadangi lampu kesukaanku." Ih, napa? Pink gitu loh, ya itu tuh. Pink gitu loh, adakah lampu pink dah? Gasan nini gaul tuh. Ada jua kai gaul pulang, supaya adil nih lah. Sidin supir taksi. Jadi kebetulan jam 7.30 sudah. Jadi ujar bebuhan nang SMP, SMA, "Kai, kai, ikam kaya apa, handakkah kada kah?" Bediamnya. Perlu pian ketahui, as-sukut yadullu ala ridho. Bediam itu menunjukkan atas ridho. Bediam itu menunjukkan inggih. Nah, itu tak. Bediam tuh kan kadada huruf, kadada suara, tapi itu isyarat menunjukkan kepada inggih. Itu kalam jua ngarannya menurut ahli lugat. Nah, itu. Nah, kemudian nang terakhir, inda ahli tauhid pulang, kalam menurut ahli tauhid. Ini kita belajar tauhid nih. Bahkan banyak pian ulama nang membahas masalah kalam. Justru itu ilmu tauhid itu disebut dengan ilmu kalam. Kenapa? Karena banyak ulama nang membahas masalah kalam. Napa kalam menurut ahli tauhid? Yaitu adalah kada berhuruf, kada bersuara, dan kada bertertib. Kada berhuruf, kada bersuara, dan kada betertib. Arti betertib nih, aku handak ke pasar, tu betertib ngarannya. Adapun kalam Allah kada berhuruf, kada bersuara, dan kada betertib. Laisa kamislihi syai'un. Anu guru jar pulang nih pertanyaan nih. Amun Nabi Musa kan apa mendengar kalam Allah. Nabi Muhammad ketika Isra Mi'raj, ini kita parak lagi Isra Mi'raj nih. Umbah Isra Mi'raj Sya'ban, yalah Rajab nih, umbah Rajab Sya'ban, Sya'ban Ramadan. Dapat pulang Ramadan, mudahan kita panjang umur ya lah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Kaya itu tuh kena doa kita ketika bulan Rajab tuh. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Insya Allah selama bulan Rajab, kalau kada salah Jumat seterusnya, Jumat seterusnya aja. Jumat ini belum lagi nih, malam Jumat nih, malam Jumat dudi. Nah, itu masuk bulan Rajab. Nah, jadi sebagaimana kaya Rabiul Awal, jadi apa ngarannya, edisi Rabiul Awal kita mengisahkan tentang Rasulullah. Nah, edisi Rajab akan datang kita khusus mengisahkan tentang arwah guru sekumpul. Jadi kita setiap malam Jumat bahaul. Setiap malam Jumat bahaul. Barangkali kena nomor satu pembahasannya tentang sebelum abah sidin kawin. Jadi sebelum abah sidin kawin. Sampai kena pembahasan kita barangkali Jumat berikutnya lagi arwah guru tulak haji. Nah, mudah-mudahan mengisahkan sidin tulak haji, nang mana belum tulak haji, tulak hajian seberataan. Tuh ada kena episode-episodenya nang ulun dangar dari guru, dari guru, dari guru. Kemudian barangkali pulang nang ketiga kena Jumat, nang malam Jumat berikutnya tah, itu membicarakan tentang perkawinan arwah guru. Nah, jadi mudahan pulang nang belum kawin, kawinan pulang. Nah, itu adalah. Nah, hanyar kita mengisahkan tentang gawian arwah guru pulang. Mudahan nang kadada gawian dimudahakan untuk mendapat gawian. Nah, itu tuh. Ada takena gawian-gawian arwah guru. Di antaranya sidin beolah wadai, beolah kelayangan, kisahnya tak itu bisa tak. Insya Allah kena. Jadi ini sekaligus jua ulun sebagaimana bulan Rabiul Awal setiap malam Jumat kita ada konsumsi. Nah, jadi bubuhan pian kalau kena handak umpat jua tah menyumbang acara haul arwah guru setiap malam Jumat. Intinya kita setiap malam Jumat selama di bulan Rajab. Selama di bulan Rajab. Nah, jadi kaya apa guru jar Nabi Musa tu nah memahami kalam Allah, maka kalam Allah tu kada berhuruf, kada bersuara. Kaya apa Nabi Muhammad itu ketika Isra Mi'raj memahami kalam Allah, maka kalam Allah kada berhuruf, kada bersuara. Nah, jawabannya yaitu ayat Al-Quran, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Artinya napa? Bilanya jar Tuhan paham, paham tak? Biar kada berhuruf, biar kada bersuara. Jangankan kalam Allah, benda mati gin Nabi paham. Benda mati Nabi paham. Nomor satu, pernah kisahnya Nabi itu dibarii daging nang beracun. Luar biasa perjuangan Nabi itu lah. Dzira masmum. Apa ngarannya, batis kambing.